Naitongai takuk tei bukuk sono lamsoko ang chenya tiprasa tini paisa pajak mongkha khoi hangkoni 9 halhali asambari constituency bisingo normugi mangkhana ani buskango khorsa takuk belai sinijak lukurok bai khoroksa youtuber tei blogger bor himano bono bini bumung takuk ni bumung sagani nung sa ani bumung hobi jidde borba aw ingkai ang bono tinini dabuni o je ADC election ti purpose ti ang kisa kok sune bono bobo haike no nang dabun o jora o chini je ADC chongware no tuyo chini ti basalu ku tam kasana mo sune ngai tini sana mo songo ang chini lukulok no je tabok chini tidi ADC hapang tabok chini ha je areas tong mani song tini obono tiprasa ni chini tongthai nei mano ga chung je tong man chini o area ro no chung tini sung narok na ni bangoi masai to tango ke buini yak nang tha kai buini yak nang mani ulo ga buini kaisa phan manai buini phan bai ingkai nai dita tabo sung kubang ma kereng thang nogoi tongo je Bisramganj hai jaga rogo tini chini ADC area ni je tongthai jaga rok no si general rok sramjagoi kubangma fight khlai tongma rok no ge tini aba hai jaga rok si seksi jago ngai tini mo hai titi ADC hapang area amung na buini yak ni buini phan bai tui duloi jodi tui jakhang kai obo area bai tha angkai sung to tam hinani je chung agini hakorono je klai phaimani o hakoron chung teise klainani aba hai ani bukhawa wansuk gani wansuk man kongna nang tau sai dong je mane chini buini bangai bo wansuk ani sak bang wansuk je ekai chini tabok tidi ADC hapang no chung je sakabo narokna ni bangai chung joto tiprasa no thansa khayai chung orobo na chung ma busalai ni haisi aboni bangai nang joto no koyo chung moni bangai chung fight ma khlainai chung o fight no chung je sakabo chung khlaioi chung chini phano chung tonina nang chini titi ADC no chung tabo kobang manogoi mano chini tiprasa area ni je haso khatai rogo chini tiprasa rok kurui jaga jomi kurui boro rok no khuk tangoi khuk rok chawoi rabar bagan khlaioi tongma chini phano tongoi chung asok jotoi khlai tongma bui kebo mana khaipi miya tabok sa dabe piaba next time buini phano jodi o samung rok bebang no rosai sijangnai tangoi ke wansok nai di buini phano angkai buini phan bai o samung rok no joto muthagoi rijaknai aba hai wansok ta ang je norbo chini bobishot tei cherai khonai ni chini tei next generation to tongko tabok chung thangpaima pore te kaisa chini busabutui rok ni chini cherai rok ni bobishot boni bangai wansogoi je proper future no khlai tabok kok sakai sajak tengo je politics ni kongno tui saga jotoni no kesak kufur kekrang jotoni khaina ni odekar tongo hiaba bobishot hinang chini tongthai ha chung je tongoi sebukman tongmani chung je jaga tongoi nokno khong khai tongmani o thaino jetino sokormanani abahai raida samurok ta tangi ani kokai haisi jara sinai kongnai phan ganang borok lekhapora sinai kobangma tongo abahai je dofani bangai samung khai tongnai fight khai tongnai borok no chung borok chuno si phorongoi tisanana borok chung to sia chuno phorongna bangai borok bebak no tuidul mana egai tomung no jodi okra sakra roksi tabok cherai rok no phorongmani kwrui egai cherai rok tam manai ba aboni bangai no okra sakra je sinai khungnai dofani fight khai tongnai borok tuiduloi o samung no khlaina nang egai tabok oro baisa ungkhangkai jemon chin borok abahai nongnai aboni bangai kaisa thansa ma tongnai bo chung je chini bukha kha logoi langma tongsa khaikeno langma kolok tongsa haikeno chung abono fight khlai ma thani chini bangai asong hambai chini tiprasa rok ni je thinang no ti bo kasar kha ti thangja tongna